Artist Myndy 10, Disgrifiad sain. Air bleddyn ydw I, a dwi'n gynhyrchydd ymgysylltu i Artist Myndy 10. Dyma ddisgrifiad sain o rai o'r gweithiau celf sydd i'w gweld yn arddangosfa Caycedo, sydd yn arddangos yn Oriel Davies o fis Hydref 2023 tan fis Chwefror 2024. Mae Caycedo yn artist amldisgyblaethol Columbaidd wedi ei geni yn Llundain, ond bellach yn byw a'n gweithio yn Los Angeles. Mae'n adnabyddus am ei pherfformiadau, gwaith ffilm, llyfrau artist, cerfluniau a gosodwaith sy'n archwilio'r ymgylchedd a materion cymdeithasol. Wedi ei osod ar draws tair ystafell, mae ei harddangosfa yn gymysgedd o gerfluniau, darluniau, tecstiliau, baneri, ffotograffiaeth a ffilm. Mae'n ddangosiad arbennig sy'n archwilio defnydd tir, ymgyrchu a mudo fel canlyniad i newid hinsawdd. Yn Oriel Davies, mae yno ddwy brif ofod arddangos wedi ei chysylltu â phorth. Mae Oriel 1 yn ofod patrial hir, tua 5 medr o led a 13 medr o hyd. Mae'r nenfwd yn uchel a wedi amgylchynu gan ffenestri rhuban sy'n gadael mewn golau naturiol. Mae Oriel 2 yn tua 11 medr o led a 8 medr o hyd. Mae'r ffenestri rhuban yn yr ystafell hon wedi ei gorchuddio gan greu gofod tywyll. Goleuir yr Oriel hon gan draciau golau o'r to ac adlewyrchiad o'r ffilm yng nghornel yr ystafell. Lleolir y darn cyntaf rydw i am ei ddisgrifio yn Oriel 1. Enwir y darn yn Serpent River Book Vol 1, 2017. Darn gosod mawr yw Serpent River Book, sy'n ymestyn ar draws lawr yr Oriel a'r blinth pren sy'n troelli. Mae'r plinth tua 2 troedfedd o uchder. Edrychai fel afon, las, gwyrdd a llwyd yn troelli o amgylch yr ystafell. Mae'r gwaith yn lyfr plyg concertina ac mae'r 72 tudalen wedi ymestyn allan. Creir ddelwedd 3D o begynau a phlygiadau'r llyfr. Ar dudalen gyntaf y llyfr, mae cymeriad chwedlonol gwyrdd i'w weld yn rhyddhau'r afon o'i stumog. Mae'r afon yn ymlwybro drwy gerddi, lluniau lloeren du a gwyn, mapiau a ffotograffau o dirluniau. Oll wedi eu cwmpasu gan yr artist tra'n gweithio mewn cymunedau brodorol yng Ngholymbia, Brasil a Mecsico. Mae'r darluniau'n cyferbynnu a chyfres arall o luniau sy'n dangos cynlluniau argau, cymunedau wedi chwalu a graffiti sy'n dweud Stop Tuttle Creek Dam. Mae'r gwaith yn archwilio effeithiau diwydiannu a phrifeteiddio systemau afon a'r gymunedau sy'n dibynnu ar afonydd heddiw. Mae pen taith yr afon yn cael ei gynrychioli gan ludwaith sy'n dogfennu gwaith yr artist gyda chymunedau a elwyr yn Be Damned. Yr ail ddarn byddaf yn ei ddisgrifio yw My Feminine Lineage of Environmental Struggle Expansion 1, 2019. Mae'r gwaith yng nghornel dde bella'r Oriel wrth i chi ddod at ben y Serpent River Book. Baner wen fawr yw'r darn yn mesur 6 medr wrth 1.5 medr. Mae'n hongian ar draws gornel yr Oriel ar 5 polyn pren tua lefel llygad. Mae'r faner yn arddangos trawstoriad o dros 150 o amddiffynwyr amgylcheddol benywaidd a grwpiau a arweinir gan fenywod. Mae wedi ei brintio gyda bresluniau llinell o bortreadau o'r menywod a'i henwau mewn du a gwyn. Drwy'r dechneg hon, mae cyferbyniad y gwallt a'r lliw croen yn pwysleisio y trawstoriad o gefndiroedd a gynrychiolir. Ffigurau fel Audrey Siegel, Carlin Lucas, Maria do Espirito Santa da Silva, Erica Malungino a Rachel Carson. Mae mwyafrif y darluniau yn bortreadau o'r ysgwyddau i fyny, ond mae yna gwpl ffigurau llawn ymysg y grŵp hefyd. Darlunir pob unigolyn ar wahân, ond mae'r gwaith yn dod yn nhw at ei gilydd fel casgliad, yn debyg i lian llestri ysgol gynradd.
Y darn olaf rydw i am ei ddisgrifio yw ffilm o'r enw Fuel to Fire, sydd ar ddangos yn oriel 2. Wrth i chi agosáu at yr oriel, mae'r sain yn eich tynnu i mewn. Dyma ffilm liw sy'n cael ei chwarae ar sgrin fawr yng nghornel dde yr oriel. Mae 2 gymeriad yn y ffilm. Dynes Afro-Colombia yn ei hugeiniau gyda gwallt du at ei hysgwyddau, mae'n gwisgo crys gwyn a sgert wen, a dyn mestizo Ladin Americanaidd yn ei 40au. Mae'n foel a ganddo farf, nid yw'n gwisgo crys. Mae'r ffilm yn cychwyn gyda golygfa sy'n ffocysu ar rain o aer yng nghledr llaw. Mae'r grynynau mwyaf yn cael ei dethol a'i gosod mewn bowlen fach lwyd, gan adael llwch yn unig. Mae'r ferch yn teinu ychydig o'r llwch aer lawr ei wyneb, sy'n gadael brychni aer yn disgleirio ar ei chroen. Mae hi'n rhoi aer ar wyneb y dyn gyda ei blaenfus, fel bendydd, y gwelwn ni hi'n gosod grynynau mwy o aer ar groen mewn golygfa ffocws arall yn hwyrach ymlaen. Yna mae'n cymryd bowlen o aer ac yn mynd mewn i afon ger rhaeadr yn ei dillad. Yma gwelwn ni hi'n perfformio pagamento, sef defod o ddychwelyd aer i gorff o ddŵr. Yn y ddefod hon, gwelwn hi'n cwpanu'r fowlen o aer yn ei dwylo, gan ei godi i fyny uwch ei phen, cyn ei dynnu nôl lawr tuag at ei chalon, cyn ei gario yn ôl i waelod yr afon. Mae hi'n teinu'r aer ar wely'r afon. Mae'r ffilm yn rhedeg am tua 7 munud a hanner. Ar ddiwedd y ffilm, gwelwn y ferch o dan y dŵr, ond yn edrych mewn i'r camera, wedi hamgylchynu gan bysgod bach. Mae'r darlun yma'n darfod mewn i dywyllwch, a gwelwn ronynnau o dan yn sbarcio ar draws y sgrin, cyn i'r ffilm ddiwedd.